A tohle jsme schválně vytáhli, jmenuje se to Naninka, je to úplně těch 25 let stará věc z té tělocvičny a jsou tu pamětníci. Text není příliš bohatý, každý si v něm najde své a kdo nepochopí první sloku, pochopí to v druhé, protože je úplně stejná jak ta první. Takže Naninka. Ha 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 ha